pamoja kwa njia ya kipekee sana. Wapi nduru ya mheshimiwa First Lady kabisa. Any lady who is going to give birth and name after Simba Arati, I will give 10,000. Aya. Nyantrago hoye. Nyantrago hoye. Onye turuche nibeka ngoko boko igore gandro sino omole. Okay. Mbiye muno. Happy New Year. Happy New Year. Abantu bami ntumbiye mule. Moko nganchira esenge nchembra ya tusikire sana. Ingere itaika ibere chyoka. Barabibali inu isaransansi ga kibali bama yana libara barole. So wanje kwa ino. No enaba eseji 10 chiri na libako barwa kurmaiga. Aiga sabana wabwate te chibag. Igao, thank you. Abangi na malimbi ya mono. Bagaka bali alia abangwana bali. Saransa na libama iga barato role. Please. Mbi ya mono. Abana abalega bai saransense. Abaga, please. Chita ikaisa to choka nkoira. Aya. Ntegete ngireli bageri lya bene. Abanyali bali tigango to kuwa na ninyugo sono omule. Abanyali bali no omule. No omule. Mbiya mono. Steve omweshimiwa Steve Alika. Mono sana. Omayete kwa agere mpaka omugusitu ansere kwa imanya nkitole. Mheshimiwa Steve Mbia Sega Singia mwanje to mheshimiwa ino. No montomi yale. Oyo no montomi ya Steve Gendrene gasiyo unerego. Mbia mono sana. Toraro sagonjanda ondenga abana bajiri baje bayisomega iga abagaka bagotu kirigendo tagete chibe no. Lakini mbia mona no montomia. Taitengire bageri digia ngakire abantu baito bons. Mbata kiro mwakomia bwa magenderero amaya mnatoko enda gochimoto. Enarulero mambia ali nyagitali yaito ya level 5. Abantu mbali babwatu gitubagendenka omwako mugima babere nyagitali batabwata kibesa. Nagenda ororo nali getibesa nkego karibu kimiliyoni 5 nkakana n'abarusi nyagitali abantu karibu 70 negento. Igo baliko nyamubwata barori nyagitali babenyire metinye 3 metinye 5 mpaka omwaka muntu nali ngororo bwatu getungagendera kini ebili kamusinya ngocha balenka maambi n'ababwatoka yendo yakabere umweshimiwa Alika ndatuko bakirambia muno kyagera etoja twakore mekutano totali kwenyora abana n'abana nabo oburoti bw'igoro buri obwabo lero n'arora abana babo chesa mwena archi pass bouncing what castles binde mwanya ko yororaga Alika mbia mono esega asengia na role ya korekanira mwinali abana mbali gati yaito abana mbaro abayiboli ndagete mo Montevi mogane tinge abana bayino kibagi babulire bitabo cye school molneke maene bono ndate ko woli onde bwensi ogokana ireji bag toko enda lendo rosi chiawo obeke bicha yawo gose ya ruto otoletere gose na berigo ikiaironye chiane chikogoge chikokorra ekiondo ko kyagweita
tokolete ya burende naliyo kie nalia mabirara agenda nalia inse abandi naigura abana mbaru getotara kujibagi abonse bagosoka ku nyomba ngo bandi jibagi abana bagende skuru bagende kibarange skuru omwana naboko bwata kwabugoliye bagi waika geita kwanye gachororo nandi go basoka kwabugoli nalibara igubobe omwako yo muyeto tatenda mwamu egendense ndamwamu twatwalire ndamwamu matuka mange teko nyara wotokonya abasaye bakorere form 4 bakorere university no abarisko kangeye ndutokorengereri ngaki abana aba bakogenda ki college ngaki bakonyoa kigasi na chitenkanyole county ke kamugete lakini nyasaye no muya twansire kororobu yaboke obukurumi bwalengororo onye mwigwete ebikuru biro ebikuru korukere kona ngao Simba taraka na pending bills Simba gento keyo bawukura nesenge ncho nabatachere mwanchemba tachirense pasangwa kwanaga ya nga nkonge ekwango moyo konyoani nkonge take lakini bonongo kongande ko bwana ene chuma okomuleka korokumbo korandeki komulikande amaliogo anyagitari ngotumia milioni 30 mpaka milioni 40 emetenye 3 aika nyagitari amaliogo naro malioga iba imukire ebako ibakuru nyagitari bayira chikiri ni kichabo lakini ndatemba tebe omwako yo muya ebindombi konge na tebire njebuye ko mwenyene ninche nkufuatilia maleo oruge susurogoro mpaka bogirango mate boge tutu mpaka bobasi kinyagitari amalio kera emetinye 3 milioni 40 lakini ogende malio wata kwa riski taiyo lakini chikiri ni kichire isiko kinyagitari malio na akoreze no ale ebinte biras mabiere igento kyagatatu abantu bamintu ntwarwete embegu ya maua abanyari bali ngo sumeka balenga mauga amange tokarwe embegu eliye kaendese jinasari engo saba abantu bamintu bali mo sumeka mauga mogendese jinasari kiri monyole amauga nabwate ligo ligiya amatukaya mono igento kyo mwelyo abantu mbali bakoro ku DCC and I want to call upon our district deputy commissioners, tafadhali don't intimidate the chiefs so much that bursaries chiefs hawezi saidia. Tunasema chief hawaendi kupeana bursaries, chiefs wanasaidia kuona kwamba hizo bursaries zimetolewa kwa sababu wanajua watu. Kwa hivyo stop intimidating the chiefs. Our chiefs ni watoto wetu hapa. Wewe DCC umetoka nje kuja shirikiana na chiefs, wacha kuintimidate wao, ni wafanyakazi wa serikali. Kwa hivyo mimi nimesema kwamba basari tutaipeana. Wakati ule mwingine tulifanya makosa kuita watu wote pamoja tu kutafuta wale ambao walikuwa na hitaji zaidi, lakini round hii tutahakisha mayatima na maskini sana wanafaidika na basari ambao tutapeana kuanzia wiki hii mpya. Na nauliza tafadhali abantu baminto naye kobwate tigolyo utabwate akoleki atwale mu wanja boigo igo abantu baito bakora ku CHPs community health promoters abantu bane kurobis chief mbatokonye kortoroseria abantu kurekenyoro ekera omonto yo mo community policing not community promoter atene netechi family 100
onye kubwate michande menene morole ali keri atali agonse torobo sabana abuntu bae basari ibeno ward kere ward na nyete chimiro ni sana abana bakonyore basari round yeye na abana ba form 2 form 3 na form 4 bono iga waikomo ali bomutinyi nkoena natoa abana ba form 1 na VCT na bakonyora igonto bwate chimiro ni sano kere ward esenge njuna nawo kirene bintu byokoleka no mweshimiwa eno arika nanjye natebire bono nkoro osinde egento kerika nkoro kulibina ne kigosoli chinde naende tuocha kuchikolera agaiga ibeno naende twanyoro ene soda twanywa mo wanja moigo tokorere ya nyariba tokorere ibeno boba sokorere gosenya mache nyariba bogetu tokorere no emarani bogirango tokorere nyamarambe abo machoge tokorere no eno gembo boncha tokorere no ensunika mo wanja moigo aiga nyantrago no tokorosi ntete goteba omuliro monene pi owocha gotumeka nyanze ngima ekorokwa 55 megawatts koroso mugaso igo kigasi ngotoka kire nyantrago no tobwato mu bwato basi wakabwata nyaribari heka 800 eka 200 twasokiri kirosi omuliro kurweso mugaso igonya sae kawanja kwanza abanyaribari nino abantu abatangani moja konyora kigasi iki abana bakorega nsiororo nande tumaye ase ki panel kiri kya sola kiwo cyakobera inse abantu bakembanjira basoime bakore obulemi butari gukuna ki panel kiri toywana ine igo bali mwakwana igo retaoni ye nabera basokina ewe no nyenkeroke nko were nonya neye suneka esengencho yegasi waje gutoka agaiga igo mutu sabiro mwako yo muya torole gosinya sae na tokonye gokorega asiyo chi project in Kenta getokwana chipara chetu ni maete chabere chimbe amaliogi moyi wet amange na amaliogi y'abantu bayingwa kanu chipara chiembe ochitale ngororo around ye na decidere etubwate contract yemo iga nyalibali chache na ande tokatware yende nyalibali masaba kere constituency ngakite iyo tocha waka n'abantu kibesa chiembeo manyange paranero rore kurunga Simba Arati Nyantrago road mwanyako nyerora mwanyako rore pale iyo lakini abantu bande badenge pale Simba akana neroro mugane tinga kane pale iyo ekera abantu barose nanguru nyabali mbaka nesengenyo n'abanyalibali abayibi mbaba abanyalibali mbaba babasi mbaba bantu kiaba na abayibi nyalibali nyuwete ngaino bogimambo kongeti no amavuta mna mentete takongeti bogimambo kongeta eke maene president ruta ngoto kaiga mumatengo bogimabwa kongire bobwate ke maene igoto mutengo bogimabwa kole ndo keke bwa kongire ngao chaenja menta chaetemente tigendo kia menta ne dora edora yaringe 120 ya chire 160 ne chaete toko nyoni alia ese kibesa che dora bono eshiringi kagwa
na kimwanya oranga chibe sanke chiachire se bonus talinga echae ababu ya yabere obogi mabwa kongire echae njamento amabuta ya akeire ya abantu baminto January yabeire abana bagende skuru abana mwana tabase gotigaranka ibeno kire word onyo mwana ka gotigaranka umira omweshimiwa ino omwMCA torrego sento ira abana bonsi skuru abangina no mole ntoyiweta maganayo basacha ambalema abasacha ambalema ebirongo no mole inyuweto omuntu nayo ngo bakana muoche function ye onye ga koleta chibesa kali lakini tababeka ngaba echanga mwatera mwamotera mokanie motebye serikali ye Simba ngao nga Simba na botoko murusi obisto mwimbichi aba MCA ba mwimbichi onye bago sinywa ngano ene esumu na babako mubekera washindo katika jina la nani kaki inki mokolengere ngambo mogotikana nche kaki nyini nkano ene miako 60 na mna mwe kilo 60 mo wanchangi kororo na nchendo abachukuru na mwarolera abachukuru mo wonsa birani kaki abantu baminto esegere motune nkong lakini omwako oyo pasa na kwarandi na ayire rero echuma nkobande echume nkong taitentikire gagwe abantu aminto monganchire minyoke function yendere nyali bali masaba imanye gokorera nyamira gali keroka tiganda rwa sama oko mbalenga kara tera ni mae tegetie kaninte manyete nganse nganogo sera ndasere mpaka mutuko saa 3 aiga binyinyorete elio mwele kartu arenge gaiga turiwete saa 3 ya mutuka tigante veiga tigandra sama hoko mbalenga mobonsa berani omwako yo muya nyare ko bwesegi eri mutuyane tigandra soko boko igoroiga mole tayari abanyari bali mole tayari mbia mono nyasaye abe nainwe. Thank you so much. Engote bunga na kolera magosa yamu nacha na mwane muganete abakuwani eke maena inchugayo wao Mheshimiwa First Lady agote style haya oje piga pigoro agocha kwa njia ya kipekee sana. Wapi dulu ya Mheshimiwa First Lady kabisa. Very nice. Ora basonge yele yomo kungu tako bakwani taekemo abantu baminto bari makusiengi mabiamole biamole laende anko kwa mboka Simba omorugi o Simbarati mwani ganire imole no mogoko biamono na saba nailwe. Happy New Year. Happy New Year. I
head from today, any lady who is going to give birth and name after Simba Arati, I will give 10,000. Siamono na saba sisi. Mwingia deva. Awa gina na bangaini mole. Ngancherente vega. Wansera Jumatatu. Chinete chiri aba obisa ba marira control ministry ya health. Nkoena na tole chinete isato chinete chigaki. Mo chibeka mugondo. No enchi chingo tu mo beka mugondo kyara chibwate rigo diri ne chiumbu. Igo ntaetemba sabigo konyole net echirichi nkoro chisambe. Tuiwana ine. Ebono. Taetentikiriga sagero nyuete mutaito musikiga. Era se matokotera ligavana. Aine mamba.